بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Хуласатул Адаб абун ХӀасан устарасул, къуддиса сирруясул, тӀехьалъул дарсаздасан напсул амараталъул ахлакъал чӀаразейин. Ай, квешалдалъун амру гьабулеб напсалъул нилъеца нужее нахъ баян кьезе бугеб. Шайихзабаз азкарал муридасда малъулел азкараздасан мурад ккулила, муридас жал хӀалтӀизариялдалъун жив вукӀине жинца напсул амараталъул квешал тӀабигӀатал тӀаса инарулевлъун. Амарат гьечӀевасе шайхасул хӀажат гьечӀин, амма напсул амарат чиясулъ гьечӀунани, гьев вугунани напсул мутӀмаиннаталде жив щваравлъун, гьединав чиясейила шайхасде хӀажат гьечӀила, гьев вугила сагъав чи, сагъав чи больницаялде я тухтерасде хӀажалъуларила. Живго витӀун унесе далил хӀажалъуларин, витӀун цо чи улев вугунани, жинда нухги лъан, гьев чиясе гьев нухда тӀувитӀулев чи къварагӀуларила. ЧӀахӀ гьечӀеб хур чӀаразе жанив чи лъугьунарин, хуриб жаниб чӀахӀ букӀун гуруго гьеб хур чӀаразе чи лъугьуларила, гъодинанго напсул амараталъул квешал тӀабигӀатал рукӀун гуруго чиги хӀажалъуларила гъол жинца тӀаса инаризе, тӀарикъаталъул нухалде жив лъугьун, устарасул тарбиялъулъеги жив лъугьун. Чорхолъ унти гьечӀесе дару къварагӀунарин, ай, сагъав чиясе, чорхолъ унти гьечӀев чиясе дараби къварагӀуларила. Сапун хӀалтӀизе кколин хиз чӀвараб парталалда, ретӀел чуруклъараб махалъ гьеб бацӀцӀад гьабизе сапун хӀалтӀизабизе кколила, бацӀцӀадаб жо чуризе чиясе хӀажат гьечӀин, гьединан бацӀцӀадаб жо чуризе цоги чиясде хӀажат гьечӀила, гъодинанго бацӀцӀадаб напс, сагъаб напс жиб къачӀазе, ахлакъал квешал тӀаса инаризе гьединав чи вугунани, гьевги устарасде хӀажалъуларин абун. Гьал байтал ккола ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, жал рехсулел ругел, мисалаби жинца рачун, гӀаммаб халкъалда бичӀчӀулеб куцалъ, ще жал тӀарикъаталъул нухалде лъугьулел абун. Нилъеца нужее гьел байтал цинги жиб-жиб Къуръаналъул аяталдалъун ва аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисаздалъун ва имамзабазул каламалдалъун баян гьарулел руго, щайин абунани, гьаб заман букӀин хал гьабун, дагӀбадулал гӀемераб заман, гьелъ нилъ хӀажалъулел рукӀун, нилъеца жиб-жиб рагӀи, маржигӀ, ай жиб бусараб бакӀалде гӀунтӀизабизе. ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул рагӀи напсул амараталъул ахлакъал чӀаразейин, шайихзабаз азкарал муридасда малъулел абун. Напсул амарат щибин абунани, напсалъул чанго батӀаял анвагӀал руго гьелъул. Напс щиб жуйин абунани, нилъеца къукъ гьабун нужее бицулеб буго ал-Имамул Къушайрияс Рисалатул Къушайрия абураб жиндир машгьураб тӀехьалда кьулеб бугеб баян 1000 суналъ цебего. Напс лугъаталда, словарияб магӀнаялда гьеб бугила вужудун бати. Амма тӀарикъаталъул агьлуялда аскӀоб напс щиб жуйин абунани напс, гьелдасанила мурад гьечӀила напс абураб заманаялъ бати, яги инсанасул черх, гьеб мурад гьечӀила. Мурад бугебгуйила, وإنما المراد بالنفس عند القوم ما كان معلولا من أوصاف العبد. Ай, чиясул, лагъасул сифатаздасан цинги унтарал тӀабигӀатал ругелгуйила, чӀухӀи гӀадинасеб, гӀужбу живго жиндасаго гӀажаиблъизави гӀадинасеб, рияъ рихьдае жо гьаби гӀадинасеб, гьелда релълъаралги. ومذموما какарал жалги кколила من أفعاله гъосул цинги пишабаздасан وأخلاقه тӀабигӀатаздасанги. Гьелъ тӀуцебе ал-Имамул Къушайрияс баян кьулеб ккола напс абидал, лугъавияб магӀнаялда бати абураб магӀна гьелъие гьечӀила, яги цо жо гӀуцӀи, ай жинца жаниб кколеб черх хӀисабги гьелъие гьечӀила. Гьеб бугебгуйила къавмалда аскӀоб напс абидал, какарал тӀабигӀатал, цинги ва гьединангуйила унтарал сипаталги инсанасулъ рукӀулел. Хадуб хъвадулеб буго ал-Имамул Къушайрияс: ويحتمل рес бегьулила напс абидал гьеб букӀине инсанасулъ бугеб гӀуцӀийила черхалда жаниб, гьел кинаниги унтарал тӀабигӀатал жиндилъ ругеб бакӀ, ва гьединанго какарал тӀабигӀаталги жиндилъ ругеб бакӀ, كما أن لطيفة الروح, ай рухӀалъул латӀифайила, ай гьелъул бакӀ, инсанасул къаркъалалда жаниб гьеб бугеб киниги реццарал тӀабигӀатал. Напс ккола какарал тӀабигӀатал жиндилъ ругеб бакӀ, кӀиабилеб магӀна халабун, рухӀ ккола реццарал тӀабигӀатал жиндилъ ругеб бакӀ инсанасул къаркъалалдасан. Амма авалаб магӀна къавмалъ гьелъие гьабураб гьеб ккола, рухӀ ккола лъикӀал сифатал, цинги напс ккола квешал, унтарал, какарал сифатал ва гьединанго тӀабигӀатал. Гьеб буго баян кьулеб, цинги Рисалатул Къушайриялдасан накълу босун, ШархӀу Сиркул ГӀайналда жаниб 67-абилеб страницаялда къварагӀарав чи балагьизе. Ва Аллагь гӀазза ва жалла нафсаздалъун жив гьедулев вуго, амма гьел нафсал ккола Аллагь жиндалъун гьедулел нафсал, мутӀмаиннат абулеб нафс ва гьединанго Аллагьасе мутӀигӀаб нафс. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо Сурату Шамсалъул 7-абилеб, 8-абилеб, 9-абилеб аяталда хъвалеб ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. ونفس, ай, магӀна кколеб буго тафсиразда ونفوس абун, ай нафсаздалъунги гьедулев вугила Аллагь. وما سواها, ай, цинги гьел нафсал цинги жинца рижарав Халикъ, БетӀергьан, ай жиндирго заталдалъунги гьедулев, فألهمها فجورها وتقواها ила, жинца баян гьабурав гьелъие, гьел нафсазе лъикӀаб рахъги, квешаб рахъги, Аллагьасукьа хӀинкъараб рахъги, хӀинкъичӀеб рахъги, гьеб баян гьабун, анбиял-русулалги ракьалде жинца ритӀарав, цохӀо гӀакълуялда гӀей гьабун чӀечӀого жинца гьел нафсазе кьурав. قد أفلح من زكاها, алжаналдалъун кверщел батана, талихӀ батана жинца гьеб нафс бацӀцӀад гьабурав чиясе мунагьаздасан, гьединанго какарал тӀабигӀатаздасан, وقد خاب من دساها, чӀовугоги хутӀана жинца гьеб напсалъулъ гӀуюбал рахчарав, гьеб напс жинца бацӀцӀад гьабичӀев чиги. Гьеб буго Сурату Шамсалъул 7-абилеб, 8-абилеб, 9-абилеб аяталда хъвалеб бугеб. Гьанже напсалъул анвагӀал рукӀула, бищун квешаб ккула напсул аммара, квешалдалъун амру гьабулеб напс. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «Иннан нафса ла аммаратун биссу», хӀакълъунго напс, ай, цинги квешаб напс, гьеб ккулила, цинги жинца квешалдалъун амру гьабулеб, бацӀцӀад гьабичӀеб напс. Напсул аммараталъе тагӀриф кьулеб бу тӀухьдузда жаниб: «Гьия лати тамилу ила тӀабигӀатил бадания», гьеб напс бугила инсанасул черхалъул тӀабигӀаталде гьетӀулеб ва жинцаги амру гьабулеб лаззатаздалъун, шагьватаздалъун, хӀиссиял инсанасда рихьулел, нилъеда бихьула жакъа къуялъ гӀалам, кин бугеб дискотека бахъ цо тайпа, казино бахъ цо тайпа, пивной барахъ цо тайпа, гудекӀа бахъ цо тайпа, кинабниги цинги малаягӀни гъибат бутаналъул цо тайпа, футболалъул фанатал абун цо тайпа, бой без правилаялъул фанатал абун цо тайпа, жакъа къу ккула гьеб напсул аммарат кьараяб къу, ай гӀаср, век, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гӀадамазул общий куцалъ нилъеца хал гьабураб заманаялъ. Ва тажзибул къалб, гъоб напсул аммараталъ ракӀги цӀалила илал жигьатил суфлия, ай гъуркьияб рахъалде. Аллагьас инсан гьавун вуго жив, хӀайваназул даражаялдаги гьечӀого, малаикзабазул даражаялдаги гьечӀого бакьулъ, жиндихъеги ихтияр кьун буго, букьанани жинца живго гьавизе хӀайваназул даражаялда, яги жинца живго гьавизе малаикзабазул даражаялда. Жиги-жуги жинца инсанги хира гьавулев вуго, гъос тӀасияб гӀаламалдехун нух тӀаса бищанани малаикзабаздасаги, щайин абунани, малаикзаби Аллагьас гьарун рукӀун, жодол шагьват-лаззат гьечӀел, жал магӀсумиял цӀунарал, магӀсумиявги гьечӀого, шагьват-лаззатги жиндилъ гьабун, гъобги къунабун, Аллагьасул амру жинца къабул гьабурав инсан вукӀиналъ Аллагьас гьавуна гъов хира гьавуравлъун, гьединанго хира гьаюна чӀужугӀаданги дуниялалъул рукъуй, жинца жиндир напс мутӀигӀ гьабурай, 70 нухалъ, гьелдасаги цӀикӀкӀун хӀурулгӀиналдаса жий хирияйлъун. Щиб абун, жинца гъоб напс къунабиялдалъун, шагьватазда, лаззатазда нахъ жий унгутӀиялдалъун, гьелъ напсул аммара ккола кинаниги какаралщинал тӀабигӀатал жинде руссулеб напс, кинаниги какаралщинал тӀабигӀатал жиндасан кӀанцӀулебщинаб напс. Гьеб напс инсанасулъ бугеб заманиялъ напсул аммара рес гьечӀо инсанасе жинца гьеб мутӀигӀ гьабичӀого, гьеб сагъ гьабичӀого, гьеб сагъ инсанас гьабуларо, кӀиго куцалъ гуруго нилъеца баян кьезе бугеб, я Аллагьасул гъов чиясе бугеб гӀавну цӀуб, жазбат жинда абулеб гьеб арахъ, жиб къанагӀаталъулги къанагӀатаб кколеб, яги тӀарикъаталъул нух, хӀакъикъияв чӀагояв устар жинда ватиялдалъун, ватиги жиндие гӀолареб, жинца гъов устарасул рецепт бихьизабураб куцалъ хӀалтӀизабун гуруго, хасго шубгьа-хӀарамалдаса кӀванагӀан жив рикӀкӀалъун, хӀалалаб лукъма жинца кванан, хӀарамаб жо квананги нилъеда лъазе ккола, къакътӀабазулги къутӀбу гъосул устар вукӀананиги, устарасда гъосие жо гьабизе кӀолареблъи щейин абунани, ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул рекӀел хӀал нолалде ккезабидал мутагӀилзабаз бакӀарараб цинги рузман сурдуялъ квен ккунин абун, гьединго цоги-цоги Багьауддин Накъшубандияс муридзабазе гъолдасан цӀуни гьабулеб заманаялъ, 14 векалъ хадуги вачӀун асда ккезе бегьуларо жиндир мотор, лъинтӀунаниги бухӀулеб кутакалда къуват гьабин абун, дол чӀехӀе-чӀехӀиял мотораздасаги лебалаб, гьебги нилъеда лъазе ккола. Хадусеб кӀиабилеб даража щибин абунани, гьеб ккола ан-нафсу ал-мусаввила. Нафсул мусаввила щибин абунани, гьеб нафс ккола инсанасе къабихӀаб жо берцин бихьизабулеб. Гьеб нафс ккола гьеб берцинаб сураталда. Мисалалъе босани кин, цо чӀужугӀадан къватӀи яхъулей йиго, шаргӀияб ретӀелги ретӀун, исламский мода абун. Гьав цуяв вахъулев вуго цинги костюм тӀажуги ретӀун, михъ-мегежги рекъезабун. Ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяалда бугеб рагӀиги жинда бихьичӀого, бихьаниги, жанибе инчӀого, рагӀичӀого, гӀолохъанчи вугонанила, чӀухӀараб ретӀел ретӀун цеве вахъун, мавлид ахӀулев, вагӀза гьабулев, амма жиндир берцинлъиялъ ясазе, руччабазе асар гьабизе бегьулев, гьев нахъчӀвалила, ще, гъосдалъун бугеб фитна кӀудияб бугила гъос гьабулеб лъикӀлъиялдасагин абун. Гьел кинаниги жалазулъ витӀун чи чӀезе кканани, рес гьечӀо гъосда жинда лъачӀого загьириял ахӀкамалги, гьединанго варагӀ-такъваялъул батӀиниял нухалги, фитӀратияб инсанасе Аллагьас кьураб инстинктги хӀалалъ жинда малъулеб кин жив инев абун, гьеб кинабниги нухалдасан хадув вачӀула гъов Аллагьасул тавфикъалдалъун битӀараб рахъалде, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьаб заман ккола нафсул аммараталъул заман, нилъеца бицухъе. Нафсул мусаввилат, квешаб жо берцин бихьизабулеб заман. Нужеца халабе, рекламаби, рекламаби квешаб жоялъе, динияб цӀаруда ругонаниги гъоб, дуневияб цӀаруда ругонаниги гъол, амма загьир бугеб берцинаб, хӀакъикъаталда жиб кколеб, шаргӀалдаса бахъараб яги шаргӀалде данде жиб улеблъун. Гьеб ккола ан-нафсул мусаввила, жинца цинги къабихӀаб жо берцин бихьизабулеб. Лъабабилеб ккола ан-нафсул лаввама. Гьеб нафсул лаввама ккола, Аллагьас инсанасул рекӀее дагьаб-макъаб нур кьураб заманалъ, гьеб нуралъул кунчӀи жиндие щвараб нафс. Гьеб кунчӀиялъул къадаралъ жиб лъугьула жиб гъафуллъиялдаса борчӀулеблъун. Жинца цинги напсалда гӀайиб чӀвалевлъун, ле, мун Аллагьасул лагъ нечоларищ гьедин хьвадизе? Аллагьас дуе кьолел нигӀматал рихьуларищ? Мун щай кантӀуларев абун, гьединан инсанасе бадибчӀваял гьарулел напс ккола напсул лаввама, гьебги лъикӀаб напс ккола, инсан лъикӀаб рахъалде жинца цӀалев тӀубан камилаблъун жиб гьечӀониги. Ва хадубехун ккола цинги ан-нафсу ал-мутмаинна. Нафсул мутмаинна щибин абунани, гьеб ккола напс, жиб Аллагьасул хӀукмуялдаги разияб ва жиндилъ якъинги цӀикӀкӀараб, рекӀеда нурги бараб, какарал тӀабигӀатаса жибги бахъараб. Гьеб ккола цинги нафсул мутмаиннат, ай, Аллагьасул хӀукмуялъе, гьеб къабул гьабиялъе ракӀ-рахӀатлъун жиб бугеб напс. Ва гьениб кколаха тӀухьдузда рехсулеб бугеб ан-нафсул мутӀаввигӀат абунги, цинги мусаввилатго киниги жинца квешлъи, цинги чиясе берцинги гьабулеб, инсан квешлъиялъе мутӀигӀги гьавулеб напс ккола гьеб нафсул мутӀаввигӀа. Гьеб буго Аллагь сурату Маидаталъул 30-абилеб аяталдаги рехсулеб бугеб: «ФатӀаввагӀат лагьу нафсугьу», ай напсалъ гъосие берцин бихьизабунила, къабилида Гьабил чӀвазе, къатла ахигьи, фаасбахӀа, живги лъугьана вас чӀван хадув, минал хасирина, чӀуруго хутӀарал гӀадамасанин абун. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб напс лъай, ва гьеб напс сагъ гьабулеб куц лъай, сагъ гьабулеб къагӀида, цинги тӀалаб гьаби, гьеб кинабго жиб букӀи тӀадаб важибаблъун, «Ма ла ятиммул важибу илла бигьи, фагьува важибун» абураб къагӀида халабун, Цуйила тӀадаб жо цуги жоялдалъун гурони тӀубалеб гьечӀунани, доб цугидаб жуги гьаб тӀадаб жуялъе жиб хӀажалъулеб, жиб лъугьулила жакъа гьечӀониги хӀажалъун, хӀажалъараб маха тӀадаблъун. Гьеб буго Къуръаналъги абулеб, хӀадисалъги абулеб, цинги имамзабазги абулеб, Къуръанго нилъеда бихьула напс бацӀцӀад гьабиялдасан кӀалъалеб, какарал тӀабигӀатал тӀаса инариялдасан кӀалъалеб, гӀужбуялдасан кӀалъалеб, риялдасан кӀалъалеб, гьеб какиялдалъун гьеб тӀаса инабизе тӀадаб букӀиналдалъун, гьеб тӀаса инабизе тӀадаб бугеб заманиялъ, гьеб тӀаса инабулеб жуги лъай инсанасе тӀадаблъун жиб лъугьулеб букӀун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀасан устарасул къуддиса сирругьу рагӀи, амарат гьечӀевасе шайхасул хӀажат гьечӀин абураб, ал-Имам ШагӀранияс баян гьабулеб буго, Фи ЛавакъихӀил Анварил Къудсия абулеб тӀехьалъулъ, Фи Баянил ГӀугьудил МухӀаммадия жинда абулеб, хадубехун рехсараб куцалъ, игӀлам, дуда лъайила, анна кулла ман разакъагьуллагьу тагӀала ас-саламата минал амрадил батӀина, кинавниги чийила Аллагь жиндие батӀиниял унтабасан сах-саламалъи кьурав, жакъа къуялъ гьединал чи рукӀизе гьеб кколеб цӀакъ къанагӀатаб жо ругодай гьечӀодайин абун. Кассалафи салихӀазда релълъарал, салафу салихӀуназул заманиялъ рукӀарал гӀадамазда релълъарал, вал аимматил мужтагьидин, ижтигьадалъул имамзабазда релълъарал, фала яхӀтажу ила шейх, гьел устарзабазе хӀажалъуларила. Хадубги хъвадулеб бу, балил инсану гӀала нафсигьи басира, инсанасда живго лъалила хӀажатав вугищ гьечӀищин абун, жал гъоб заманиялъ ругел ругониги, Имаму Раббанияс мактубаталда хъвадулеб бу, ал-Имаму ШагӀранияс цоги-цоги тӀухьдузда хъвадулеб бу, кин гъол ижтигьадалъул имамзаби жал лъугьарал, чӀехӀе-чӀехӀиял тӀарикъаталъул имамзабазул мухъилъе, тарбиялъулъе, кин дол тӀарикъаталъул агьлуялъ гъозулги адаб гьабураб, кин гъоз дозулги адаб гьабураб. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Савияс Жавгьарату ТавхӀидалда тӀад гьабураб шархӀалда рехсухъе, салафу-салихӀуназул заман жиб ахиралде щулаго улаго, батӀа-батӀиял унтаби исламалъул обществоялде жанир рачӀизе лъугьиндал, гӀакъидаялъул имамзаби лъугьанила гӀакъида щула гьабизе, шаригӀаталъул имамзаби лъугьанила шаригӀат щула гьабизе, ункъабго мазгьаблъун, гьелъие къавагӀидал усулаллъун, тӀарикъаталъул имамзаби лъугьанила тӀарикъаталъул нухал жодоца щула гьаризе, гьеб кинабго букӀана исламияб диналъе жодоца гьабулеб хъулухъ ще, кинабго цадахъ гьабизе, хӀакъикъаталда цо чиясе, цо къавмалъе гьеб захӀматаб букӀиналъ, гьебги нилъеда лъазе ккола, гьебги нилъеда бичӀчӀизе ккола. Амма гъол цадахъ рекъун хӀалтӀана киназулго мурад, ихлас, ракӀбацӀцӀалъи Аллагьасе гӀоло жодор букӀиналъ. Нилъеда вихьула ункъавго имамасда гьоркьоб кинаб рукьи бугеб. Жунайдул Багъдадиясдаги ва гьесул заманиялъ рукӀарал фукъагьаздаги гьоркьоб кинаб рукьи бугеб, кин цуя-цуязул адабги хӀурматги гьабулеб букӀараб, гьеб буго жакъа нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀараб жо, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги кканани, нилъ рукӀине ккола нилъеца эбелалъ гьаризегӀангоцин гьарун хадубги нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъе тарбия кьулелъун. Цинги эбелалъ ролтоналги кваналел ругунани гъо лъимер угьри бугеб заманиялъ, гьабун хадуб яслиялдеги кьулеб бугунани, хадуб цинги интернетахъе дова-гьанивеги щвезавулеб бугунани, хадуб цинги цо мадрасаялда ччун бахъунин гъоб лъимерин абун, рес гьечӀо гъоб лъимер цуяб лъугьинчӀого жив факъигь гьавизе, суфияздехун дагӀбадулев, цуяв суфияв гьавизе, фукъагьаздехун кӀалал ралевлъун, цуяв гӀакъидаялъул гьавизе ашгӀарияв, алматуридияв абун гъол цуяздехун гъегъ балевлъун, гьеб кинабго ккола нилъеца авалалдасанго маргъалал ритӀун рачӀеб махалъ, ахирасеб маргъал нилъер мекъи бачӀи. Гьеб буго нилъеда лъазе къварагӀараб жо, нилъее лъазеги бокьун гьечӀеб жо. Ще, 99% Дагъистаналъул гьимматги кӀварги гӀадамазул ккола хъулухъалъулги ва гьединанго гъурщилги. Гьелда тӀаде, хадуб цо процент букӀула жодорго наслабазда тӀаде, цо хвалие мугӀалим-мударрис вихьараб маха цӀехун гуруго васасул щибго ургъелги букӀулареб. Нижедаго гьеб бихьаралда релълъун чанго суналъ мадрасаялда жанир мутагӀиллъун ниж ругеб заманаялъ ва гьединго мударрислъунги ниж ругеб заманаялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел тӀарикъат абулеб жо гьеб, гӀемераб дагӀба-къец Къуръаналда бугищ, гьечӀищ абун гьабизе кколеб жоги гуро. Нилъеда лъазе ккола, цо жо чиясе бокьичӀеб махалъ рагӀизеги лъазеги кагӀанилъ ахӀданиги досда доб рагӀулареблъи, рагӀизе бокьичӀев чиясе рагӀизабизейилан чи лъугьине, досдасаги ахӀмакъав вукӀи, досдасаги жо бичӀчӀуларев вукӀиги. Гьебги нилъеда лъазе ккола, щай гьаб заманаялъ гӀемер гьединал загьирлъулел рукӀи халабун къуйдаса къуйде. Къуръан Аллагьас бикьун буго лъабго куцалъ. Цо буго шаргӀиял ахӀкамал, цо руго ахлакъал, напс квегъи, цо буго гӀакъидаялда хурхарал, гӀакълиял жалазда хурхараб. Къуръаналъул лъабилъа цо бутӀа ккола тӀарикъат жинца баян гьабулеб. Ва тӀарикъат абулеб рагӀиги суратул Жиналъул 16-абилеб аяталда рехсулеб ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялъул къурайшаздехун жинца абулеб бугеб: «Ва ан лав истакъаму гӀала тӀарикъати», ай, гьел жал рукӀарал анила, Маккаялъул кафурзаби жал, ат-тӀарикъа, исламалъул нухалда жал чӀараллъун, ла аскъайнагьум, жинца гьезие кьезе букӀанила, гьекъезабизе букӀанила, маан гъадакъан, зобаласан чвахараб цӀад, анкьго соналъ Аллагьас гъозие гъоб цӀад гьукъун хадуб. ГӀала тӀарикъати, ай тӀарикъатил ислам, исламалъул нухалда. Тасаввуф абе, тӀарикъат абе, тазкият абе, гьеб кинабго ккола исламалъул нух камилго кквезе нилъеда малъулеб жо. Гьел жакъа къуялъ нилъеда бихьула гӀемерисеб дагӀба букӀи, гӀемерисеб къецал рукӀи. Нилъеда лъазе ккола тасаввуф аби тазкият, рацӀцӀалъи букӀи. Салафият аби салафу салихӀуназул заман букӀи. Ва ал-Имаму ШагӀраниясул рагӀиги букӀи, жодор къасд-мурад кколила салафу салихӀуназул мангьаж нухалде рачӀин абун. ДагӀба гьабичӀого бихьизабеха. Нилъеда лъазе ккола гьаниса муташайихал рахъана, цохӀо чӀумал гурони тӀукӀа жо гьечӀо азул гьабулебщинаб гӀамал халгӀатги гурони щетӀабазул буго. Дурасан цо салафиюнал абун рахъана, азулги цинги мегежги тӀажуги къукъаби гурони тӀукӀа жо гьечӀо. Машаллагь, кинабниги исламалъул арканалги шурутӀалги кинабго ана, гьав чияв рахъалъул цинги цо халгӀатал чӀумаздаги халгӀаталдеги, гьав чияв рахъалъул тӀажу къукъабиялдеги, мегеж теялдеги, михъал къунцӀиялдеги, кепкаги лъун къвалакъа гурдеги ретӀун. Нилъеда лъазе ккола гьединан, я гьал чиял щолареблъи тазкияталде, цинги сафаалде, я гьал чиял щолареблъи салафу салихӀуназул даражаялде. Радакьеги рахъизе кколел рукӀи, Аллагьасда цере хӀелизеги кколел рукӀи, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъиги гьабизе кколеб букӀи, чувствительный органалги цӀунизе кколел рукӀи, Аллагьасукьаги хӀинкъизе кколев вукӀи, гъибат-бугьтаналдасаги рикӀкӀалъизе кколев вукӀи, чанго аза-азар рукӀи суннатал инсанас цӀунизе кколел. Ибну ХӀажарица тӀухьдузда хъвалеб ккола Фатавал Хъвартихьуниялъул дарсазда нилъеца бицунараб, цохӀо къаде какил ункъо ракагӀат балаго гьелъулъ бугила 600 сунна. Гьел суннатаздалъун щай машгъуллъуларел, дагӀбаги, къецги, питнабиги хӀачӀого? Эб гурелъидал къварагӀун бугеб. КъварагӀун буго напсалъе лаззат щулеб куцалъ черх хъарсизе. Гьединго цӀар щулеб куцалъ черх хъарсизе. Гьеди-гьединал жалги гьарун нилъеда лъазе ккола, нилъее футухӀал Аллагьасдасан рагьуларелъи, я салафу-салихӀуназул даражаялде щуларелъи, я нилъедалъун умматалда тӀаде бачӀараб балагь нилъеца нахъ чӀвалареблъи. Гьеб буго нижее гьанисан абизе букӀараб, гьелъ напс лъай бигьаяб жо чиясе гьечӀо. Чи вукӀине ккола хасго нилъер заманиялъ напсалда хадув кидаго хъаравуллъи ккун. Нуца халабе, дуниялалъул рукъу цо гурони наркоман гьечӀеб махалъ нилъеца нилъер хъизан-агьлу гӀемер цӀунизе кколаро. Амма жиб-жиб рукъ бахун, доб цуяб рукъу наркоман вахъараб махалъ кин нилъер контроль букӀине кколел лъималазда хадуб, хъизан-агьлуялда хадуб, нилъерго напсазда хадуб, гъодинан общество чуруклъараб махалъ кин нилъ рукӀине ккеларел, нилъеца нилъер напсал рацӀцӀад гьарулеллъун, напс лъазе тӀалаб гьабулеллъун, напс лъалел ва нилъеда малъулел гӀадамазде хьвадун нилъеца гьеб сагъ гьабулеллъун. Гьеб буго ШархӀу Сиркул ГӀайналда хъвалеб 74-абилеб страницаялда. Ва магӀрифатун нафс, напс лъайила, важибатун бил китаби ва сунна, Къуръан-хӀадисалдалъун гьеб тӀадаб бу, из ястахӀилу, батӀула бугебго, мужагьадатул мажгьул, лъалареб жоялдехун чияс рагъ гьабиз. Цин чиясда жо лъазе ккеларищ? Нуца халабе, рагъул майданалда кӀиго аскар дандчӀвалеб заманаялъ, дов тушман лъазе гьаб аскаралъ дурехун ритӀула жиндирго жасусал, доб аскаралъ гьаб рахъалде ритӀула жиндирго жасусал. Цинги байбихьула гьадин бугони гьадин абун жодоца цӀунакъуни гьабизе ва жодоца тактика лъезе кинабго рагъул майдан байбихьизегӀан цебе. Гьелъ абураб ккола, из ястахӀилу мужагьадатул мажгьул, лъалареб жоялдехун данде рагъ базе гьеб мустахӀилияб жо бугила. Ва айдан гьединго магӀрифатугьа, напс лъай, бабу, нух ккола, лимагӀрифатиллагьи тагӀала, Аллагь лъаялде бугеб. Напс чиясда лъалеб гьечӀунани, Аллагь чиясда лъаларо, бимукътадал хӀикматалъ тӀалаб гьабухъе, ман лам ягӀриф нафсагьу, щив чи вугониги жинда жиндир напс лъачӀого, лам ягӀриф раббагьу, Аллагь гьесда лъаларила. Гьелъ нилъер жакъа къуялъ бихьула нилъеда кин лъалев Аллагьин абун. Нуца халабе, букьу букӀулеб, ракулъ букӀулеб, цо бече бихьизавул гьалайлиха Аллагьин хъван бугила. Цо гӀанкӀу бачун цуяв вачӀула. Букьу батарав цо хуну бусун цуяв вачӀула, Аллагьин хъван бугила гьаниб. Цинги чу бачун цуяв вачӀула. Цинги хӀа бусун цуяв вачӀула. Гъолъул гӀаламат ккола жагьиллъи, факъирлъи. Нилъеда бихьана, цо фуланаб шагьаралда аятал хъвалел ругила, цо лъимадайин абун дуниял гӀалам бакӀарана, кибеха доб дуниял гӀалам араб? Щиб долдаса нилъеца пайда бусараб? Кин нилъеца Аллагьасе гӀибадат гьабураб гьелдаса хадуб? РукӀанищ нилъ хӀакъикъаталда къурайшазул мушрикунал гӀадин рукӀичӀищ? Къурайшазул мушрикуназулги тӀабигӀат букӀана, чан мугӀжизат бихьизабуниги гӀадатлъун гъов сверулан, хӀакъикъиял гӀадамазе мугӀжизатги къварагӀичӀо, я Абу-Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гьеб тӀалаб гьабичӀо аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, я цогидал асхӀабзабаз гьеб тӀалаб гьабичӀо, тӀалаб гьабулел чи рукӀана къурайшазул мушрикунал, гьединго мунафикъзаби, гьединго цоги-цоги иман загӀипал гӀадамал, хӀакъикъаталда жодой гьел цо кӀудияб асарги гьабичӀеб, пайдаги кьечӀеб. Ще? Щегурелъидал жодода жодорго напсал лъалел рукӀичӀого гъоза. ГӀинкъав чиясда кагӀан ахӀданиги жо рагӀуларо, беццав чиясда кагӀан бихьизабизе лъугьаниги жо бихьуларо, бихьизе кканани цин чи вукӀизе ккола жинда, жиндида бищунго гӀагараб жиндирго напс жинда бихьулевлъун, жинда лъалевлъун. Нуеца халабе инсанасул кӀаливе балагьанани, чан бугеб хӀикмат Аллагь цо вукӀиялде тӀуритӀел гьабулеб. Инсанасул бетӀералде балагьани, чан бугеб хӀикмат Аллагь цо вукӀиналде тӀубитӀел гьабулеб. Инсанасул рекӀехъ балагьани, чан бугеб, гьеб кинабгоги бихьичӀого лъугьулев вуго цияв, бокьуб цо случайно цо гьабулаго бачида хъварал хӀунщалги дандрацӀцӀун, Аллагьин абун ва, машаллагь, кутак бихьулари. Гьеб ккола цо гӀадамал тӀад релъанхъулеб жо, легкомысленность абизе бегьулеб, гьури гӀадинан жиб къасе руизегӀан тӀасаги ун батулеб, нилъеда хӀакъикъаталда доб шагьар домаха ажиатажалеб бусараб, доб къасе ругьилалде киналго накӀкӀалги нахъе ун, довго чи лъугьун ватарав, довго халкъ лъугьун батараб ва тӀадехун гьелъул лъугьарабги бихьичӀеб. Ва магӀрифатугьа, ШархӀу Сиркул ГӀайналда хъвалеб бу, гьеб напс лъай, гьеб бугила, татлубу, жинца тӀалаб гьабулевлъун, мугӀаррифан бигьа, гьеб напс жинда лъазабулев чи жинца тӀалаб гьаби. Гьеб тӀалаб гьабулевлъун бугила гьеб напс лъаялъ. Ва гьува аш-шайху ал-муршид, гьев вугевго тӀарикъаталъул устар жинца тӀувитӀулев мурид илаллагьи тагӀала, Аллагьасул нухалде, гӀала басиратин, жиндир рекӀел басираталда. РекӀел басираталда. Гьелъ инсанасе напс бацӀцӀад гьаби бигьаяб жо гьечӀо. ТӀарикъаталде лъугьана, машаллагь, къасе руизегӀан вали вахъун ватана. Гьединаб бу жакъа гӀадамазул психология. ТӀарикъаталде лъугьана, къасе руизегӀан гъов кӀудияб макъамалъул чи вахъун ватана. Нилъеда лъазе ккола тӀарикъаталъул нух гьеб гьечӀеблъи зона отдых, гьеб гьечӀеблъи ихтилат кепалъул бакӀ, гьеб гьечӀеблъи цинги кеп гӀуркьалъул бакӀ, гьеб букӀин напс квегъиялъул бакӀ, напс квегъиги жиб гьечӀеблъи бигьаяблъун, напс квегъиги букӀи кутакалдасан захӀматаб иш, гьелъ гӀемераб гъин бихьараб чӀехӀе-чӀехӀел вализабаздаги шайихзабаздаги жодоце мутӀигӀ гьабулаго. Нуеца халабе, ХӀусайни МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирругьу, цохӀо рекӀел зикру гьабураб бу 28 суналъ. ХӀалалаб бацӀцӀадаб жо гӀемераб заманаялъ жив вукӀигун цадахъ нилъер заманаялде данде ккун ва нилъер заманаялъ гӀадинан чехь цӀезегӀан кваналареб заманги букӀун доб, жинца абураб рагӀи халабун, чехь бугеб заманаялъ квен батичӀила, квен бугеб заманаялъ чехь батичӀин абун. Жакъа нилъее къварагӀун буго. Гьанже ресторан-кафебазул цӀарал абиларо, квеш бихьичӀого букӀине гъол чагӀазда, цущинал гъуре рачӀулел клиенталдалъун, цинги жал лъугьинчӀогоги рукӀине хӀал хисун. Чанго мурид вуго рукъу квен гьавуларев кафе-ресторанахъ кванан гуруг. Нуеца халабе, цере рукӀарал муридзабазда абун букӀарани гьадинаб заман бачӀизе бугин щивиландай доз абилан. Дов кафе-ресторанахъги цинги нилъецаго рукъуб гьабулареб квани-рацӀцӀалъи дуба гьабулищ? Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъги далъги мурид жив вукӀуларо жинца тӀарикъаталъул нух тулевлъун кагӀан дагьабги, жинца букьухъе чехьги нухда биччан, цинги жив лъугьулев, цо кутакалдасан кӀудияв куцалъ устарзаби рукьулевги хӀан, гъурущ кӀудулъи цебе щвезегӀан жинда дандчӀвазегӀан, къуддиса сирругьуйин абун кьараги гьабун, къаф махражалъ бахъулеб киниги, цинги муфаххах гьабун. Нилъеда лъазе ккола гьединал хӀалил жал нифакъалъул махӀ бугел жал рикӀкӀизе бегьулевлъи. Неца щай бицулеб, щайгурелъидал цере рукӀарал тӀарикъаталъул агьлуги бихьун, жакъа ругел гӀемериселги рихьун, сравнение гьабураб заманиялъ нилъер 80-90 процент абуниги батула гӀемерисе хӀалил жал, хъалатлъан ругел жал, гьарулел жал, масалихӀал файдаби хал гьарун, гьеб жуялда абула нифакъин абун, нифакъалъул чанго анугӀал тайпаби рукӀигун цадахъ. Гьелъ Бусирияс рахӀимагьуллагьас байтазда хъвалеб буго напс жинца баян гьабун. والنفس, нафсила, квешаб нафс, كالطفل, лъимада релълъун бу, إن تهمله, дуца гъоб биччан танани, контроль гьабичӀого, شب, гъоб жиб бижулила, гӀулила, على حب رضاعه, жиндие шагьват-лаззат букьиялда. وإن تفطمه, дуца гъоб гъолдаса нахъ чӀванани, ينفطم, гъоб нахъги чӀвалила. Гъоб бугила дуца ругьун гьабиялда бараб. Чангияз абула, радал рогьалил какде рахъизе кӀоларила жодод. Кин кӀвелев рогьалил какде вахъизе, къасе сордуйинегӀан гъов вугунани малаягӀаниги бицулев, маркӀачӀудаса хадуб бугули как ахӀизегӀан цӀезабулеб чехьги бугунани, цӀезабулеб жуялъулги ургъел гьечӀунани, каки чурун гьабураби, чуричӀого гьабураби, щиб гъоб абун миллат гьечӀого, цинги гъосие къварагӀун вуго жив, радакьеги вахъун, тагьажудазеги эхетун, Аллагьасда цевеги чӀун, магӀуги чвахун гӀудизе. Гьединаб жо букӀулар. Гьеб ккола биччараб, цинги чвахделеб, цӀадакь букӀараб, матур асие къварагӀи кӀулкь гурун зарядка кьулевлъун букӀине. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола, Ал-МинахӀу Саният абулеб тӀехьалда жаниб, рибаялдалъун, цинги жинца гьеб хӀалтӀизабун гьелъухъ бусараб квен кваниги яги цоги хӀарамаб жуялдалъун квен кваниги, гьев чи вукӀулила тӀухьи къурчӀарав чиясда релълъун, къине чӀужуялда релълъун, бусалдул рагӀалда гӀодов чӀула гъов тӀаде вахъизе абун, амма тӀаде вахъизе кӀолареб. СагӀаталги рукӀулел ахӀдулел гъосул чӀичӀидулев, амма гъовги вукӀулев къине чӀужу гӀадин гьункьизе тӀаде вахъизе кӀоларуго. Жакъа къуялъ нилъеда бихьула гьеб халкъалде ккараб унти букӀи. Унти букӀи. Ва нилъеда бихьула напс бацӀцӀад гьабулел гӀадамазул сияр-сулук нилъеца цӀалараб заманиялъ чанго санабаз жал кьижизего кьижичӀел рукӀи жал. Чанго санабаз. Нилъ тайпаги кьижарал ригьизего ригьулареб нилъ тайпаги. Гьеб кинабго ккола нилъеца нилъер напс биччан тун букӀи. Амма кӀал букӀулев нилъер кӀудиял вализаби, шайихзаби гӀадин гаргадулел, лъикӀ хал гьабураб маха кколев хадусав устар ав вукӀичӀони мунал ччукӀ гӀадинавун. Гьеб буго нилъеда лъази кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине цохӀо кӀал гӀун чӀвалеллъун, нилъ рукӀине нилъеца гӀамалалъ, сулукалъ, цӀакъ бахъиялъ, мужагьадаялъ, контролалъ, цинги нилъее, цинги дуниялалдасан гӀараб дагьаб къадаралда гӀунчӀеялдалъун нилъеца Аллагьасул нух бацӀцӀадго кколеллъун. Хадуб хъвадулеб буго Бусирияс, рахӀимагьуллагьас, فاصرف هواها, дуца напсалъул гьава буссизабейила лъикӀаб рахъалде, وحاذر أن توليه, мунги цӀуне гьелъ дуда кверщел батиялдасан, إن الهوى متى ولى يسمي أو يسم, гьеб чурхул лаззаталъила. Цинги гьелъие букьу-букьулел жалаз дуда тӀад кверщел батанани, гьелъ мун чӀвазе вугила яги гӀайибалъукье ккезавизе вугила. Цере ругел муридзабазул бицулеб хабар букӀулан жодол латӀаифаздасан ва кин жодоца гъол къачӀалел абун, жододаса лъалев аскӀове ккедал цӀехеялдалъун, варагӀалдасан, такъваялдасан нилъеда жакъа къуялъ бихьула тӀуцебесеб суал многожёнство, къурулзаби гӀемерлъун вугин абун, ва гъогу чиясда лъачӀого Дагъистаналда лъабго-ункъо нуха цӀикӀкӀараб къадар бихьиназул туснахъалда жаниб букӀи руччабасаги. Гьединанго руччабасаги 15-20 нуха цӀикӀкӀараб къадар бихьиназул букӀи наркоманал. Гьединанго бихьинал рукӀи Россиялдаса гӀебеде, дураса гӀебеде чӀун вугеленце цогидал кинабго букӀи напсалъ кверщел жинда тӀад бати ва гъовги вукӀи гъодинанго кверщел батараздасан цуяв, дов мехтарав чи лъугьулев киниги цугидав аде вахъизавизе гӀодов ккарав мехтарав, ав лъугьи, жинца вопросги решать гьабун, уммат хвасар гьабулевлъун хӀазе. Гьеб ккола унтиялда тӀадеги унти, гӀакълу гьечӀолъиялда тӀадеги гӀакълу гьечӀолъи, велъ рачулел руго нилъ къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде, ухуват-вацлъи далъиялдеги, нилъеда гьуркьуги къватӀибехунги. ВарагӀ-такъва тӀагӀиялдеги, хияналъе, хӀалихьалъи гӀемерлъиялдеги, гӀажаибал унталаби Аллагьас нилъеда тӀаде тӀамиялдеги, авалги ахирги Аллагьасда гурони гьезул лъалареб. ورعيها, дуцайила гьеб напс квегъе, гьелда хадуб халкке, وهي في الأعمال سائمة, гьебги букӀун бугеб хӀалалъ лъикӀаб гӀамалазул жиб хьвадулеб. ЛъикӀаб гӀамалазулъгицин контроль гьабейила гъола хадуше, лъикӀаб гӀамалин абун ният квешабги гьабун, жиб батичӀого букӀине, цинги Аллагь разияб гуреб нухалда жиб улелъун. Букьу-букьухъе дуца гъо биччан тугейила хал кквечӀого. وإن هي استحلت المرعى, гъолъила жиб кваналеб бакӀ, пайда босулеб бакӀ хӀалал гьабунани гъоб напсалъ, цинги فلا تسم, дуда кӀоларила гьеб мутӀигӀ гьабизе. Дуда кӀоларила гьелда хадуб контроль дуца гьабизе, дур кверщеликьа бахъулилеб. Гьелъ абуланил ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс, قدس سره, инсанасул напс бугила хӀайван гӀадинасеб жо, жиб-жиб анкьица цӀан кьезе анани, доб хӀайван инсанасде мутӀигӀлъулев гӀадинан, инсанас хадуб халккунани, контроль гьабунани инсанасе мутӀигӀлъулеб, гьечӀунани бан малги хӀайваналъ, чанги жиндир цинги хазяин бетӀергьан гӀодулъулев киниги хвезавулев киниги напсалъ, чангияв жив унтизавулев яги хвезавулев. كم حسنت لذة للمرء قاتلة. Чанила гъолъ чиясе лаззат берцин бихьизабулеб гъов чӀвалев, лъикӀаблъун, من حيث لم يدر أن السم في الدسم, жиндаги лъачӀого гъоб загьру гӀемерисеб жиб букӀулеблъи, тӀатӀиялдаги жирни инсанасе букьулеб тӀагӀамабги кванижоялда жаниблъун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Бурдаялдаго гӀадин сиркул гӀайналдаги хъвалеб ккола гьадинал рагӀаби: ربيعها, гьеб напсалъул рабигӀ, их гьелъие букьулеб, القال مع القيل, букӀана батана бугел. ДагӀбадилел, дагӀбадилел, гьал цуял тасаввуф ккун абун, дол цуял цинги ха салафият ккун абун. Къацандилел, къацандилел, аз дунъя батанщинаб жо рикӀкӀун, доз дунъя батанщинаб жо рикӀкӀун. Кинабго жо тӀагӀула, нилъеца нилъерго качество бихьизабунани. Мисал, дунявиял мисал. Нужеда жеги Мерседес абулеб фирма, яги Зингер абулеб фирма, нужеда бихьанищ къацандилеб, дагӀбадилеб гуру, ниж лъикӀал руго, цӀакъал руго, тӀукӀал руго абун. Жодоца жодор качество цӀунана, рекламаялдеги жал хӀажалъичӀо, жал лъикӀал ругин абун дагӀбадиялдеги хӀажалъичӀо. Нилъеца баян гьабе хӀакъикъат, букьарас бусе, букьарас бусуге, амма рингалде гӀадиги рахун, ав досде къацандана, дов гьасде къацандана, кинабго дагӀба-рагӀи гьабуна, нилъеда лъазе ккола гьеб букӀин напсалъе букьулеб жо. ربيعها القال مع القيل وقصد الثناء, веццизе букьи, والشح, къарумлъи нилъелъ бугеб, цӀа-реццкаб гьечӀунани гъурущ нилъеца кьезеги кьолареб цоцае хулев гъов чи вугониги, والعجب, жуго жиндасаго гӀажаиблъизави, مع حب ارتفاعات, чӀехӀе-чӀехӀиял даражаби, гъосие кӀудулъалаби рукьигун цадахъ. Нилъеда простой хӀалтӀухъанлъун вукӀизе вукьулев чи ватуларо. Кинасего букьун буго галстукги бан тӀаде-тӀадейне. Кинасего къварагӀму динияб, дунявияб бакӀалда жанив лъов-лъува тӀад вукӀина ахирасеб ступенькаялда тӀад, тӀаса гъуркье гӀадамазухъ балагьун жинца регулировать гьавизе. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьединан, исламалъул тарихалъ инсанас я живго сагъ гьавичӀевлъи, я жинца рагӀият сагъ гьабичӀевлъи, къварагӀарав чиясе ункъавго халифаясул гӀумру буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъедехун хитӀаб гьабураб, жив накълулъун хадуб нужеда гӀемераб хисабасе бихьила, нуца гьезул нух ккве абун, нилъее гьеб гӀунги вукӀалъ буго кквезе къварагӀарав чиясе. Амма шартӀ буго гьев инсан Аллагь жиндие гӀакълу кьурав вукӀиги дагьабгӀаги, жиндир мурад хӀакъикъат ритӀухълъи бугев вукӀиги, амма жиндие гьеб къварагӀичӀев напсалъул хӀузузатал гуруго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялде ваккизавуниги гъосие гьеб букьуларо, букьаниги жиндиего данде кколел хӀадисалги хъирщун ун ватула русун, цинги цогидал жинца нахъеги гьарун, насих-мансухалъул жинца халго гьабичӀого. Ва Ибну ГӀатӀаиллагьица къуддиса сирруяс хӀикамалда хъвалеб бу: «Аслу кулли магӀсиятин», кинабниги гӀасилъиялъул аслу, «ва гъафлатин», гъафуллъиялъулги, «ва шагьватин», шагьваталъулги, «ар-рида гӀанин нафс», гьалдасан разилъи вуго. «Ва аслу кулли тӀагӀатин ва якъзатин ва гӀиффатин», кинабниги тӀагӀаталъулги, ворчӀиялъулги, цӀуниялъулги аслу кколила гӀадаму рида гӀангьу, гьеб напсалдаса муразилъунгутӀи. «Ва ан тасхӀаба жагьилан», дуца гьалмагълъун кквей жагьил чи, «ла ярда гӀан нафсигьи», жиндир напсалдасан разилъуларев, «хайрун», лъикӀаб буго, «мин ан тасхӀаба гӀалиман», гӀалимчигун гьалмагълъи гьабиялдасаги, «ярда гӀан нафсигьи», жиндир напсалдасан разилъулев. «Ва айю жагьлин ли жагьилин ла ярда гӀан нафсигьи», кинаб жагьиллъи жагьилчиясе букӀулев жив жиндир напсалдаса разилъуларев абун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, инсан жив вукӀине кке жинда жиндир напс лъалевлъун. Гьединго нилъеда лъазе ккола, жакъасеб къуялъ халкъалде гьуркьубе ккараб унтиялдасан ккола, унтиялдасан ккола. ГӀалимчияс яги бокьарав цо вали-шайихас, цо фуланаб жо гьеб гьедин гьечӀоха, дир диналъул вац, гьаб гьадин бугин абидал, байбихьула азарго батӀаяб жо жинца хӀалтӀизабизе долго сектаз гӀадинан. БатӀалъи гьечӀо. Сект щиб жо кколеб? Сект ккола кинабниги хӀакъаб битӀараб нухалде данде бахъараб жо. ЦӀаразухъ балагьичӀого. ЦӀаразухъ балагьичӀого. Ще, цӀар букьараб лъе, букьани гуни гъосда картошка лъе, букьани гурони гъосда помидор лъе, букьани гурони гъосда ахбазан лъе, кинабниги хӀакъаб жоялде данде бахъараб батӀулаб нухалде халкъ цӀалебщинаб жо ккола секта, букьани тасаввуфалъул рахъалда букӀа гъоб, букьани салафиязул рахъалда букӀа гъоб, букьараб букӀизе те гъоб, нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда мекъияб жо жинца поддерживатьги гьабулеб, мекъияб жо кколеб жо гьеб кколеблъи секта, халкъ къосиялде тӀобитӀулеб жо. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Жакъасеб къуялъ халкъ напсалъул асирлъуда гӀемерисел рукӀиналъ, нуеца халабе, цо чияс, мискинав, язихъав чияс абунани, ле, фуланав чи, дуца гьаб ще гьедин гьабулебин абун абула, мун къануналде данде щейила вахъулев, как будто дов къанун цӀунулев хӀисабалда. Ванивехун вилълъун абунани, динияб рахъалда ле, вац, гьеб жо ще гьабулеб абунани, абула цинги ха мунилаха мекъи вугин абун. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца абулеб букӀа, гьабулеб букӀа, букьараб жо цин буцизе. Буцун хадуб, хадуб букьараб абе, амма буцизеги буцичӀого, цӀазеги цӀачӀого, ле, вац, гьеб къайи цӀай, зулму гьабугейин дуда абидал дов чи дуца данде вахъиялдеги гӀунтӀизавун, чӀухӀиялдеги гӀунтӀизавун, цинги жагьлуялдеги гӀунтӀизавун, доб жо хӀайги ккола хӀалихьалъиялде тӀадеги хӀалихьалъи. Неца гьеб щиб абулеб? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу: «Ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункарила», гьеб ахирзаманиялъ гьабулев чиясдасаги гӀадамазе хвараб барканго букӀилила кӀкӀалахъе рехараб абун. Жакъа гӀадамазе букьулеб жо ккола гьереси бицулев чи. Жакъа гӀадамазе букьулев ккола гъол реццулев чи. Жакъа гӀадамазе букьулев чи ккола гъов кӀодо гьавулев чи. Амма инсанасда живго лъазе ккеларищ? Гьел чӀухӀи инсанасул гӀамалалъ бихьизабула. ГӀисин лъималазе нилъеца чӀехӀе-чӀехӀиял хъулухъалги кьедал, гӀисин лъималазе нилъеца дуниялалъул гӀатӀилъалабиги кьедал, цинги гъол чӀухӀичӀого рукӀайин абун чӀухӀичӀого гъол рукӀулищ? КӀиабилев халифа ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, ал-Имаму Гъазалияс рехсухъе ИхӀялда, гьайбатаб чудаги рекӀун улаго, халифайин абун, лъикӀав чуйин абун рекӀеде рехидал, гӀодовеги вилълъун жинца чуду рачӀ къутӀанила гъоб жиндир чӀухӀи бекизе букӀизе, гъодин гӀодореги рилълъун рачӀ къутӀизе кӀулебги нилъеда гьечӀунани, жиги-жуги нилъее щварабги шубгьа-хӀарамалъ бугӀун буцараб бугунани, цинги нилъеда бихьула хӀакъикъаталда, хӀакъикъаталде данде рагъулел чи цӀикӀкӀунго руго, хӀакъикъаталъул рахъ ккулел чи гӀемер нилъеда ратуларевлъи, велъ-рес гьечӀеблъи дугӀатазе жодоца яги цӀулъи тӀаса бищун, нифакъ хӀалтӀизабичӀого, яги ритӀухълъи тӀаса бищун, жал рукӀичӀого жодоца Аллагь разилъи тӀалаб гьабулелъун, нилъеца нилъер дарс толеб бу, ХӀасан устарасул рагӀи баян гьабизе хадубехун, сапун хӀалтӀизе кколин гъиз чӀвараб парталалда, бацӀцӀадаб жо чуризе чиясде хӀажат гьечӀо абурал байтал нилъеца нужее баян гьабизе, заман лъугӀун нилъеца гьаниб чӀезе толеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.